Kita sambung lagi yang kedua. Membetulkan shaf dan merapatkan celah-celah. Membetulkan shaf dan merapatkan celah-celah shaf. Hadis yang ke-194. An Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sawu sufufakum fa inna tasraf as-sufuf min iqamas salat. Rawahu Bukhari wa Muslim. Artinya daripada Anas, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betulkan shaf kamu semasa salat berjamaah. Betul. Kerana sesungguhnya membetulkan shaf itu adalah dari amalan mengerjakan salat dengan sempurna. Jadi kalau dia nak sempurna salat dia kena betulkan shaf. Betul kan? Shaf. Diterangkan dalam hadis berikut 195 an Aisyah radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala alladziina yasiluna as-sufufa wa man sadda furjatan rafa'ahu Allah biha darajah. Rawahu Imam Ahmad wa Ibnu Majah bi sanadin sahih. Maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat dan para malaikatnya pula mendoakan bagi orang yang masuk menutup celah-celah shaf solat. Serta orang yang merapat ke shaf. Apa dia pergi solat nak suruh Allah Taala bagi rahmat kepada kita, nak suruh malaikat tolong kita, apa jadi? Pergi betul ke shaf. Rapat ke shaf. Ni kan suruh orang naik. Dia tak naik. Kita duduk naik. Katalah ada Nabi kata, kalau kamu tahu kelebihan dia, nasib kamu akan mengundi sebab nak lupa. Kita tak payah mengundi. Berapa macam saya tanya imam, berapa kali berapa kemudian dia mau mengundi lepas awal. Jika saya jadi imam 15 tahun, tak ada lagi mengundi. Lepas sebenarnya, kenapa? Saya pun heran. Heran yang sangat mengheran saya. Kita lepas-lepas itu berkata. Dan sebaliknya disebut, orang yang masuk menutup celah-celah seperti itu akan beroleh satu tambahan lagi, yaitu ditinggikan oleh Allah Taala martabatnya dengan perbuatan itu satu derajat. Ditinggi martabat lagi, naik-naik taraf. Hadis riwayat Muhammad dalam Musnad kata isnaduhu hasan. Dalam hadis ini Rasulullah SAW menyuruh Islam membetulkan shaf semasa mengerjakan salat berjamaah supaya teratur dan betul, lurus dan tidak renggang celah-celah. Kerana pembetulan shaf yang demikian terhitung daripada amalan mengerjakan salat dengan sempurna. Jadi kita kena jaga amalan maupun mesti betulkan shaf. Hari ini terpaksa masjid-masjid kena tempok kapek yang ada garisan. Tak ada kain itu. Ada garisan pendek, ada garisan pendek. Sebab apa? Sebab pendek dia di mana? Monitor hati tetap satu. Itu pun jauh. Ada hadis kata itu, kalau hati satu, shaf. Kita kata kalau shaf itu hati satu. Yang mana dulu? Jawabnya itu dua betul lagi. Jadi kerana pembetulan shaf yang ini kan itu dari amalan menyempurnakan salat. Dalam hal ini pula diterangkan bahawa orang yang mengambil barang menjaga shaf dengan sebaik-baiknya akan diberi rahmat oleh Allah SWT, dan mereka akan didoakan oleh mereka semoga dosa mereka diampunkan. Jadi mereka doakan kepada kita supaya diampunkan. Dengan ini umat Islam dilatih supaya sentiasa berada dalam barisan yang bersatu padu dan teratur. Rapi dia ini bermula tumi, bukan bermula biasa. Jangan kita sama, tumi sama. Jadi shaf tu dengan tumi, kena sama dengan tumi, kena sama dari depan. Lebih-lebih lagi dalam masa menghadapi musuh. Kita salat dengan musuh dia setan. Kita nak menghadapi kotak. Setan tak masalah. Semasa menghadapi musuh di medan perang, Allah Taala memberikan panduan dalam Al-Quran, Inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffan ka'annahum bunyanun marsus. Sesungguhnya Allah mengasihi orang yang berperang untuk mempertahankan agamanya dalam shaf yang teratur rapi, seolah-olah mereka sebuah bangunan yang tersusun. Surah As-Saff
Iblis dan suku sakatnya akan masuk menyelit dalam celah-celah soft yang renggang untuk mengacau dan menimbulkan was-was yang rusak dan rusak. Itu kira-kira kan ditegaskan lagi. Dan janganlah ada pada kamu berselisih antara seorang dengan lain sehingga menjadi soft yang kamu itu. Nasabah berselisihlah tujuan hati kamu yang akan menyebabkan diri atau syukur. Ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Maknanya kalau kita tak betul soft, maknanya hati kita tak sakit. Sebab itu disunahkan bagi imam sebelum takbiratul ihram. Imam kena ambil tugas berpaling ke kanan dan ke kiri, mengingatkan sidang jamaah dan meminta mereka membetulkan shaf masing-masing dan merapatkan celah-celahnya. Amalan ini dilakukan oleh Rasulullah SAW menurut hadis Bukhari, Muslim dan lain-lain. Tanda tuan, ini bagi tugas imam. Kalau kita tugas imam, sebelum takbiratul ihram, imam kena berpusing ke belakang, tengok makmum. So, betul, baru dia takbir. Hari ini saya berarti sebahagian daripada Pak Bilal kita merampas tugas imam. Ada tak ada? Macam mana dia rampas? Bila hari berapa nak kawan? So, Pak Imam itu kalau dia bilang ini juga ini masalah. Bila sudah berjalan tahun itu, yang betul kan sah itu imam, bukan dia. Bila kerja dia iqamah, maknanya iqamah itu beritahu kepada orang solat nak diri. Yang itu keluar masuk, yang itu dekat dalam itu boleh bangun. Betul sah, tidak imam. Kalau saya jadi imam, bila rakaman saya marah, itu kerja saya kok bila jangan dirampas, itu lah saya. Masalah saya dirampas orang. Lagi itu, dan hukumnya betul. Tiga bilang malu kan, malu. Panggil semua salat, beritahu kepada kawan, kawan salat diri. Ini kita imam. Jadi imam jangan dilakukan takbir, kecuali dipastikan makmum sudah betul. Kita masuk pada tajuk kelebihan soft awal. Ini dengan saja. Sama-sama. Sebab saya pakai ayat saya waktu itu. Di antara tanda ini tentang bermanfaat yang kita belajar, terus tak mau dulu sahabat. Kalau kita rasa di sini, ini semua biar apa macam, nafsu dia macam. Tapi akhir kali solat kami. Lepas kenapa kita tak nak guru rahmat Allah? Kenapa kita tak nak guru beribadah ini? Ada satu segala. An Bara bin Azib radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna 'ala as-saffil awwal." Rawahu Muhammad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat dan para malaikat yang mendoakan bagi orang-orang yang duduk di saf yang pertama. Tak nak dia? La ilaha illallah. Tak nak. Kenapa dia tak nak? Ada ni tahu tak? Ada ni sesuai para ulama. Dia bagi pemahaman orang-orang sana dan sesuai. Dan lagi ada yang dijelaskan lagi maksudnya kalau mereka mengetahui lau ya'lamun nas. Setakat mana besarnya pahala yang akan didapati oleh orang yang sembahyang di saf yang pertama, nasibnya mereka akan mengundi untuk mendapatkan tempat di situ. Nabi kata kalau tahu. Hari ini kita tahu tak tahu? Tahu ke tidak? Tahu macam apa? Tulis hadis ini saya boleh mengumpulkan. Hadis riwayat Bukhari, Nabi kata kalau kalau manusia tahu lebih sawar, mereka akan muni dan betul. Tapi kalau kita tahu buat tahu, alhamdulillah tak ada masalah. Dua-dua jadi imam tak sibuk nak kemudian dah. Imam nak
itu bawa pemerintah kami tahu ini pasal 5 orang susah macam mana kalau dia kita undi atau kita undi awal itu biasa tak pernah lagi jadi banyak imam saya interview itu satu yang dari imam lain sama ada juga berbeza dari cerita dari Arab ada cerita dari orang tak tentu sama ingat Dr. Malik Al-Jubir tadi dipanggil di sebuah masjid untuk menyelesaikan masalah beberapa orang yang tak betul sama. Sahabat apa ni? Semua itu sahabat, tapi tak betul sama. Kira berebut dan duduk kat imam. Mungkin saya tak apply pun. Saya 20 tahun dekat ni. Awak boleh sana. Ini kata saya. Berapa tahun imam sudah di sini. Jadi masalah yang lain tak betul. Sahabat apa? Tak betul. Apa kata tadi? Saya terpaksa dipanggil imam untuk mendamaikan 5 orang. Semua orang baik orang soleh, orang itu sahabat. Itu pun maka tak soleh. Kelainan itu saya tak betul. Jadi arah masih ada. Kamu saya tak masuk ke itu. Untuk lain masalah saya tadi apa ni orang imam pula adalah kalau saya tadi dia tak main di pegawai yang negeri tak main dia main yang resmi. Kelebihan atau fadilah yang diberikan kepada orang yang salat pada saf yang awal ialah kerana mereka lebih awal datang ke masjid. Itu asalnya orang yang awal itu depan. Dapat mengambil tempatnya berhampiran dengan imam. Dapat mendengar bacaan yang betul untuk diajarkan kepada orang lain. Dan dapat pula mengingatkan imam jika imam terlupa sesuatu bacaan atau sesuatu perbuatan salah. Sebab itulah orang-orang yang berdiri kehendaki berdiri di belakang saf imam pada saf yang pertama supaya mereka dapat membetulkan. Tengok malah ada imam dalam hari yang kata liya mengikuti duha wal kalam. Malah itu tidak kaku orang yang alwi duha wal kalam, orang yang cerdik dan orang yang sudah tahu. Nabi tak kata orang yang cerdik maksudnya orang yang bermanfaat imam. Imam salah boleh tegur, imam lupa boleh ingatkan, imam terbatal dia boleh jadi. Saf yang pertama juga ada yang susunan saf. Hendaklah dipenuhi lebih dahulu. Kemudian saf-saf yang lain ini diterangkan dengan berikut hadis Anas radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqimus saffal muqaddam ثم الذي يليه فإن كان من نقص فليكن في الصف المؤخر رواه أبو داود بسند صحيح. Maksudnya penuhkanlah saf yang pertama, penuh saf yang pertama. Kemudian saf yang berikut. Sesudah itu kalau ada kekurangan maka ada kekurangan itu pada saf yang terakhir. Pada saf yang terakhir. Hadis sahih riwayat Abu Dawud. Selain itu, berdiri pada bahagian sebelah kanan daripada sesuatu saf, sama ada saf yang pertama atau saf yang lain lebih besar pahalanya daripada sebelah kiri. Tengok ini diterangkan dalam hadis Abu Dawud daripada Aisyah radhiyallahu anha. Menurut keterangan hadis juga, yang 38, seperti yang disebut dalam hadis Bukhari daripada Anas, disebut riwayat. Susunan imam seperti berikut. Daripada beberapa hadis disusun seperti ini. Yang pertama, diharapkan sekali orang-orang dewasa. Orang dewasa itu belakang. Yang paling mana itu belakang imam. Kemudian kanak-kanak lelaki jika mereka ramai. Laki-laki kalau tidak ramai, kalau mereka tidak ramai, ada lihat. Saya lama berjuang sini tadi supaya masjid itu tenang. Kalau mereka tidak ramai, boleh mereka berdiri dalam saf orang dewasa. Saya dah sebut dalam kitab
dalam majmuk berbeda dengan yang lain. Pandangan 5 orang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, dia mengatakan baik bapa atau ibu letak anak dia di sebelah. Letak anak dia di mana? Di sebelah dia. Kalau anak yang umayyiz mana anak yang tak ketika ada satu dan dua umayyiz, okey, sekolah ni. Jadi kita buat masjid, kita letak sebelah dia. Sebab apa? Kalau anak di sebelah dia kurang atau tak kurang? Dia kurang aja dia. Aku ni masjid kurang. Tapi kalau dia kawan, apa dia? Ya bayangkan. Mana anak kita letak orang besar. Anak kita baik, anak orang lain pun cuy dia. Kalau anak orang lain cuy, anak kita pula, anak orang lain baik, anak kita yang kacau. Jadi saya tak apa suka setengah masjid tulis tempat solatkan anak. Sebab kenapa kita nak pisahkan dia dalam keadaan suasana yang tidak aman. Kalau dah benar-benar cerdik semua, tak ada masalah betul lah satu tempat. Tapi masalah yang ada lagi, bapa kena bawa anak sendiri. Jadi 5 orang besar dalam mereka Syafi'i mengatakan tidak menjadi masalah bapa untuk letak anak di sebelah kerana suara anak yang betul-betul berada di sebelah. Ayah boleh kata tengok solat aku main mana kalau aku jadi solat aku ni berkata aku saja. Jadi ayah dia tegur, dia nasihat, dia betul kan. Tapi kalau anak belakang dulu tengah masjid bukan sekali belakang berubah. Dia tulis tapi kanak-kanak 12 tahun, 12 tahun tidak dikenakan masuk. So dekat luar kawasan akan esok tengok pindah pen dia maka itu dia sebagai tempat anak-anak bermain. Bising satu masjid mana ada jadi begini. Biar kita wasati dalam masalah. Bila saya kemukakan cerita ni sebab pengalaman saya sendiri. Saya cerita sendiri pengalaman saya. Saya bukan berendah tapi terjadi. Mula-mula saya balik daripada belajar dulu. Ya setelah anak kita di masjid bawa di masjid kita tak sebelah budak kecil. Budak ada satu dari dua orang sekolah. Tak ada sama tu. Mari sini saya masuk dalam soalan. Tak anak kiri kanan. Sensor ni soal. Okey, aku nak baca. Jadi waktu imam naik kami balik, kita ada dua orang dalam masjid. Dia kenal betul anak imam. Siapa yang bawa anak masuk dalam masjid, keluar. Waktu banyak. Tentu saya sini masuk dalam. Saya sini. Saya pun ada orang lain. Itu dia anak saya dua orang. Imam kata imam kalau keluar. Saya pergi. Saya takut imam tak boleh di bagi ketua dan awal saya keluar duduk di belakang kawan aku fikir lepas saya pergi jumpa imam dan tanya apa sebab mungkin ada sebab aku tak sunat ke kita ke boleh tapi janganlah tanya orang macam itu. Kalau tanya budak-budak yang berada di negeri Arab dalam masa 40 hari kita siapa saya pun sangat berinisiatif budaya yang dihidupkan supaya anak-anak laki-laki kita dihidupkan dalam masa kecil. Umur 40 hari, umur 2 bulan, 3 bulan selesai. Supaya dia di masjid tak ada orang komplain. Awak tak sunat, bakal lupa, salah orang tak ada masalah. Ini saya dihalau. Saya kata apa? Tapi dia dalam minggu depan saya di luar oleh Jabatan Agama Islam bercakap kepada penawar-penawar dia kata di sana rumah saya. Jadi bila kita naik ke atas, dibuat. Kita ada kalau dia bawa soal Pak Imam. Jadi sampai hari ini pun saya masih lagi membawa isu ini di mana-mana Pak. Dalam TV kita cerita. Di sini pun saya di mana-mana di kampung kita tahu bahawa biar kita bawa roti. Kalau anak kita sudah bertahap majlis, letaklah di sebelah kita. Tak bisa. Letak anak-anak perempuan sama. Anak perempuan lagi sama-sama. Dia tak ada sekitar apa-apa. Alasan yang dibunuh oleh anak-anak laki-laki tak ada. Jadi anak kita sudah biasa lah. Tapi kalau duduk belakang, kawan-kawan itu benar-benar. Jadi dalam hal ini kita tak perhatikan betul susunan kanak-kanak di belakang. Kalau kanak-kanak kita aman saja, semuanya sholat, bismillah. Tapi kalau kanak-kanak nakal, duduk di bisnis, tetap dulu dari aman dan dia sholat.
Dan di belakang sekali ialah orang-orang perempuan. Perempuan di belakang sekali. Tadi saya sebut dalam soalan dalam jawaban tadi, maksud orang perempuan di sini, kalau masjid tidak ada sitar, ada langsir, atau ada tirai, maka perempuan dulu di awal tidak jadi masalah. Hadis yang dikatakan sebagai sah perempuan itu akhiruha yang terakhir itu kalau tidak ada sitar. Wow. Kita terus kepada hukum makmum yang masuk. Jadi makmum yang datang, semana makmum masuk, makmum datang. Hadis 138. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum as-salata wal imam 'ala halin falyasna' kama yasna'u al-imam. Maksudnya apabila seorang dari kamu datang salat berjamaah sedang imam berada dalam satu keadaan, imam merokok contohnya, imam tersujud, apa namanya? Maka telah dilakukan seperti dilakukan oleh imam. Terus kita takbir Allahu Akbar, terus Allahu Akbar, sujud. Ataupun kita turun ke tahiyat awal. Cuma masyarakat hari ini boleh. Kalau imam rokok cepat. Kalau imam sujud, imam tahiyat boleh. Kalau itu besar itu tak dapat dari rekanan. Itu kira awak tak kira, awak sujud tu pahala tak? Kita dah tahiyat sekalian imam boleh pahala pada tahiyat walaupun tidak kira rakaat pahala solat sudah ada. Andai kata kita turun di imam rakaat apa kan? Turun biasa terus kita ada ni. Cuma sujud ekstra mati. Sujud betul ya. Allahu Akbar sallallahu. Kita tak salah lagi. Banyak begitu. Hadis yang berikut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza jitum ila as-salati wa nahnu sujudun fasjudu wa la ta'udu syai'an wa man adraka rak'atan faqad adraka as-salat." Rawahu Abu Dawud bi sanadin hasan. Yang tadi surat Tirmizi sanad yang awal. Maksudnya apabila kamu datang untuk salat berjamaah, sedang kamu berada dalam sujud, sedang imam berada dalam sujud, kami imam jemaah sujud, maka sujud dan janganlah kamu menghitungnya sebagai satu rakaat. Jadi rakaat apa kan? Tapi Nabi suruh turun terus. Dan sesiapa yang dapat rukuk bersama-sama imam, maka sungguhnya dia telah mendapat satu rakaat dari salat itu. Kalau dia dapat, kita pergi salat, imam turun, kita pun Allahu Akbar turun, boleh. Tapi kalau kita imam sujud, rakaat lepas. Sungguh hari ini toh adalah penilaian ahli dari kata hadis yang Abu Dawud, tapi penilaian kemudian ini dan saya mau ulama-ulama mengatakan hadis itu hasan saja. Tetapi dia akan disokong oleh hadis yang lain, yang maksudnya siapa yang dapat rakaat dalam satu salat sebelum imam berdiri semula dari rukuknya, maka dapat dia rakaat itu. Jadi kalau dapat rakaat itu dapat. Tengok ada riwayat memang. Apa dia dapat rakaat, dia dapat sempat rukuk, dia dapat rakaat. Menurut uraian ulama, makmum itu dua kali. Satu dipanggil muwafiq dan masuk. Apa nama muwafiq? Makmum yang mendapat masa yang cukup bersama imam untuk baca Fatihah. Itu dipanggil makmum muwafiq. Masuk ialah makmum yang ketinggalan, yaitu yang tidak dapat masa yang cukup bersama imam untuk membaca surah Al-Fatihah. Kerana ketika dia masuk berjamaah, imam sedang rukuk atau hampir rukuk. Kita mari Allahu Akbar, imam ada waksi penuh. Wa salli rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Kita sempat ini bismillah sudah. Imam apa nama? Perkara yang pertama yang perlu dilakukan oleh orang yang masuk ialah hendaklah dia bertakbir dengan takbir ihram. Kita masuk ke takbir Allahu Akbar.
takbir ihram. Kemudian segera menurut imam. Yang paling tahu itu yang membuka surat. Mata yang ke-43. Di sini satu masalah yang wajib disadari. Sebagai orang apabila mendapat imam mereka dalam rukuk, mereka itu melafazkan Allahu Akbar, takbir untuk ihram sambil duduk. Allahu Akbar. Jika dilakukan demikian tidak sah salatnya, kerana takbir untuk ihram itu tidak diucapkan dalam masa yang berdiri betul. Kita kena masuk Allahu Akbar berdiri. Allahu Akbar. Jangan pakai terus. Sedang berdiri betul adalah satu rukuk salat. Ini perhatian ini penting ya. 43. Kalau dia dapat rukuk dan dapat bertumaninah berhenti sebentar bersama dengan imam dalam rukuknya, maka dia dikira mendapat satu rakaat. Kita takbir Allahu Akbar. Sekali naik rukuk, tumaninah sejajar kepada subhanallah. Subhanallah. Lepas itu imam Allah sama Allah. Sebab kita masa masuk ni, masa kita niat takbir yang pertama, lepas tu kita imam jauh, kita mana lagi kita takbir lagi sekali. Ini ada sekali. Tengok kan? Kalau dia dapat rukuk dan dapat bertumaninah, mana kita segala kita takbir ihram Allahu Akbar, jadi terus saja. Cuma dia salah tadi, dia takbir sampai dia rukuk. Itu salah. Nak dia maksud takbir berdiri. Nanti kita tahu. Cuma dia soalan takbir saya lagi beda. Itu ada dua pandangan. Ada yang mengatakan kita yang pertama itu boleh sebab kita terus pergi situ. Dan ada yang mengatakan kalau masa itu sempat kita takbir, lepas kita Allah. Tengok ada yang sempat. Tapi takbir yang pertama itu takbir mesti. Yang kedua takbir sunnah. Kalau kita sempat itu takbir. Itu dia panggil intifalah. Takbir intifalah. Yang perhatian itu waktu nak takbir ihram. Baik. Maka ia dikira berapa tentang surah Al-Fatihah yang tidak sempat dibaca waktu itu ditangguh oleh imam. Kita kalau bismillah, imam berrokok kita rokok sekali. Jangan habiskan sama Allah. Kalau habis Allah itu terlepas rakaat. Kalau hal ini berlaku dalam rakaat yang pertama, maka dengan itu cukuplah bilangan rakaat salat. Sebab kita sempat sekali imam dalam rokok. Tetapi kalau hal itu berlaku dalam rakaat yang kedua atau rakaat yang lain, kenalah dia bangun setelah mencukupkan bilangan rakaat yang tertinggal sesudah imam memberi salam. Dia panggil tertinggal itu rakaat kedua. Sebaliknya, kalau semasa dia masuk berjamaah, dengar, imam telah rukuk dan sedang bangun semula dari rukuknya, maka dia tidak mendapat rakaat itu. Jadi kita lagi Allahu Akbar, imam rukuk kan? Kita baru nak turun, imam naik sami Allahu liman hamidah, kita pun sami Allahu liman hamidah. Orang itu terpaksa rakaat. Tapi jangan belum cancel lah. Tunggu ya, ikut dia rokok sekali, sujud sekali dia. Kalau dia tak payah sekali dia, patut dia tenang. Sebaliknya, kalau semasa dia masih masuk berjamaah, imam telah rukuk dan sedang bangun setelah dia rukuk, maka tidak mendapatkan. Jelaskan. Apabila hal ini berlaku dalam rakaat yang pertama, kenalah dia bangun semula mengejar satu rakaat lagi sesudah imam memberi salam. Kalau pula hal itu berlaku dalam rakaat yang lain, kenalah dia mencukupkan bilangan rakaat yang tertinggal sesudah imam memberi salam. Wa ma adrakatum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Dalam hadis kata, yang mana kamu sempat salat, yang tak sempat kamu sempurnakan. Mana kita bangun tambah rakaat. Kalau pula hal ini berlaku pada rakaat akhir, dengar, kita masuk imam akhir, sama ada semasa imam sedang bangun dari rukuk atau sedang sujud atau sedang membaca tahiyat akhir, maka ia makmum tidak mendapat sebarang rakaat.
makmum yang masuk boleh dapat tidak kita tidak rekod. Saya kata alhamdulillah kita di Masjid Negara ini telah sahabat kita al-Fatihatu al-Mardiyah, di mana di akhir kita tidak terusan. Kita tengok mengenai semua. Pokoknya apa dalam sini? Tengok empat orang, nota orang yang kata kalau makmum datang dalam masa imam sedang duduk pada tahiyat akhir dan sebaik-baik saja makmum takbir dan takbir untuk ihram besertanya, tiba-tiba imam memberi salam, maka makmum juga mendapat fadilah berjamaah walaupun ia tidak sempat duduk bersama. Kita malu Allahu Akbar, imam assalamualaikum. Jadi kita kena teruskan salat kita. Tak payah duduk, dia bersalam, kita duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dia kata dalam kita kata boleh lagi pahala berjamaah. Semua saya lakukan di sini. Tuan-tuan tahu hadis kita baca tadi, man adraka rak'atan faqad adraka as-salat. Siapa dia dapat satu rakaat, baru dia dapat. Itu pandangan yang kedua dalam masalah yang terjadi. Mereka mengatakan mesti dapat satu rakaat, baru dapat salat. Sebab itulah kita tengok orang mazhab dia, kalau dia masuk imam tahiyat akhir dia tak akan masuk imam, dia akan tunggu untuk solat yang kedua, solat imam yang kedua. Kerana dalam hadis tadi sudah mengatakan man adraka rak'atan, siapa yang dapat satu rakaat baru dapat salat. Tapi kalau dapat tahiyat akhir tak dapat lagi pahala tersebut. Tapi dalam mazhab ini, mazhab kita Syafi'i ini tidak apa. Jadi benda itu tidak hilang. Kalau tidak kali kita mari kita ramai, imam tahiyat akhir kita tak payah masuk, tunggu dulu sampai dia bagi salat, kita mula imam yang kedua. Bila untuk menyelesaikan masalah. Masalah kita soal-soal yang kita masing-masing orang diri pula itu jadi masalah. Jadi Syekh dia kata kalau nak didik, okelah cari dalam kita air. Kita kata alhamdulillah kita dapat kita air. Alhamdulillah. Baik. Tajuk yang seterusnya masuk berjamaah dalam keadaan tenang. Ini kena bagi. Ini kita ni lagi macam-macam. Hadis yang kedua harus An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tum al-iqamata famshu ila as-salat wa 'alaykum as-sakinah wal waqar wa la tusri'u fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Maksudnya apabila kamu mendengar iqamah semasa dalam perjalanan ke masjid atau ke surau, kita dengar iqamah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka berjalan dalam keadaan tenang dan terhormat. Dan jangan kamu berjalan cepat terburu-buru, jangan lari. Mungkin kita mana lari, kita cuma nak lari kamu, lari-lari boleh besar masjid. Oleh itu, mana-mana bahagian salat yang kamu dapat bersama imam, maka terjadi. Nabi kata kamu dapat terus. Dan mana-mana yang tertinggal sempurnakan dia sesudah memberi salam. Lepas dia memberi salam, kita sambung lagi. Hadis ini sahih riwayat Muslim. Hadis ini menerangkan cara dan adab peraturan orang yang dalam perjalanan ke masjid atau ke surau dengan tujuan hendak mengerjakan salat berjamaah. Orang yang berkeadaan demikian menurut maksud sebuah hadis riwayat Muslim disifatkan seperti orang yang sedang salat. Tak ada masalah. Kalau kita keluar dari rumah dengan niat ada salat berjamaah, kita tetap sempat. Sampai di masjid apa salah? Assalamualaikum warahmatullahi. Kita dapat pahala berjamaah. Sebab kita keluar dengan niat lagi juga. Tapi jangan tunggu orang sadar. Sebelum main itu, nak main ke laptop yang kita kata, main itu. Orang luar kata, orang kata, orang tahu pahala di mana? Ini orang ini dalam keadaan memang dia ada masalah. Dia sampai ke salat dan sesat, tapi dia dapat pahala. Sebab itulah ia nanti berkeadaan tenang dan menghormat dalam perjalanan itu dengan menjaga diri daripada melakukan sesuatu yang dilarang. Lompat ke lari juga ke langgar mereka, tapi lain mereka langgar dia sama itu. Allah suruh kita di salat berjamaah, dia suruh kita mati. Ia dilarang berjalan cepat yang terburu-buru kerana perbuatan yang demikian akan menyebabkan dia penat tercoma-coma dan dengan itu dia tidak dapat menjaga salat dengan khusyuk. Bilangan langkahnya juga kurang berbalik orang yang berjalan dengan tenang seperti biasa, dan ini merugikan kerana sebagaimana yang diterangkan dalam sebuah hadis riwayat Muslim,
bahawa tiap-tiap langkah dalam perjalanan seorang ke masjid atau ke surau untuk menjaga sholat berjamaah, yang satu menghapuskan satu dosa, yang satu langkah lagi meninggikan derajatnya setingkat. Kita langkah sholat tenang. Tajuk mengingatkan imam yang rukuk. Kalau imam rukuk kita kena ingatkan. Masalahnya kita rukuk. Dengar ada cerita satu masjid salat Jumat. Imam rukuk, makmum rukuk. Lepas dia minum suara di kedai kopi. Dia telefon saya Ustaz, macam mana kopi? Patut ditegur imam pada waktu tu. Lepas salat. Dia kata kami berrukuk dulu. Ada rukuk. Jawabnya dia mahu rukuk. Apabila imam semasa membaca terlupa sesuatu ayat atau satu dua kalimah dalam sesuatu ayat, adalah makmum membaca ayat atau susunan kalimah itu dengan betul untuk didengar oleh imam, dan dengan itu dapatlah imam mengingatkan bacaan. Kalau kita belakang kita ingin hafal, jadi mainnya apa ya? Kalau usah puluhan kita kalau dia kan kita boleh jawab. Wasalli rabbika wanhar, kita jawab. Dia boleh dia panggil al-fatih, buka imam yang tertutup dia ingat boleh. Dan kalau macam cerita orang tu imam dia kata izaja maksud apa izaja mana kalau lah akhir kali mahu lama tu izaja lau maja kata tak tahu jadi semua orang boleh dia kata lau maja kata tak tahu tak tahu adik. Ini diterangkan dalam hadis yang berikut, hadis 201. Ani bin Umar radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla salatan faltubisa alaihi. Falamma faraga qala li Ubay ashhadta ma'ana qala na'am qala fama mana'aka an taftaha alaihi. Rawahu Abu Dawud. Maksudnya daripada Ibnu Umar, Nabi SAW mengerjakan satu solat, lalu baginda tidak dapat mengingat susunan kalimah atau ayat dalam bacaan. Macam mana? Ya telah belum. Nabi sebenarnya tak masalah, ada malaikat boleh tahu, tapi peristiwa yang berlaku untuk besar masalah kita yang bagi kemudian. Kalau malaikat boleh kan? Jadi nak suruh jadi tersesuai cara. Setelah selesai solat, baginda bertanya kepada Ubay, tak bagi nama dia Ubay, jangan baca Abi, Ubay, salah seorang sahabatnya. Ada tak kau urus solat bersama kami? Ubay kata dia, ada. Jika dilihat apa yang menghalangmu daripada mengingatkan kami tadi. Jadi Nabi kata, kenapa kamu tak tegur? Ada ini tak ada riwayat Abu Dawud dan Ibnu Hibban. Kata Syekh An-Nawawi rijaluhu sifat. Mana rawi-rawi dia itu percaya sifat. Hal ini mengenai bacaan. Kalau imam tidak terlupa oleh suatu perbuatan salah, maka makmum itu nanti mengingatkan dengan menyebut Subhanallah, seperti yang diterangkan dalam hadis yang berikut. Hadis 202 an Sa'id bin Sa'id radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, man namahu syai'un fi salatihi falyaqul subhanallah, innama at-tasbihu lin-nisa wa at-tasbihu lir-rijal. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Dawud. Daripada sahabat Sa'id, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang berlaku padanya sesuatu perkara dalam salatnya, maka ia mengingatkan orang lain dengan mengucap Subhanallah. Kalau kita terlupa, kita nak kata apa? Imam terlupa, imam mengatakan Subhanallah. Contohnya, imam duduk, patut dia masuk yang kedua kan? Dia duduk, ingatkan tahiyat pada tahiyat awal, kita nak kata Subhanallah. Janganlah kaum lelaki bertepuk tangan, kerana perbuatan bertepuk tangan itu hanyalah untuk kaum perempuan, dan bertasbih mengucap subhanallah untuk kaum lelaki. Jadi kalau orang perempuan, dia kena tepuk tangan. Ni belakang. Tengok ini. Kalau ini seorang, jadi kan tangan
Kalau sunat waktu itu imam ada kena tengok apa masalah, ada masalah. Tapi kalau laki-laki kena sebut subhanallah. Imam kena tahu. Kalau subhanallah mana dia salah, dia kena berhenti juga, biar orang dia salah. Muslimat, bertanya, silakan. Tapi akhirnya dia bawa di subhanallah. Ada, tak ada ni, dia sedikit tak mungkin. Mana lagi ibadah Allah SWT. Itulah masalah. Dunia akhir zaman ini, dunia tak khusyuk. Kita sendiri boleh tidak berani mengatakan. Baik, Nabi kata tasbih kerja, tasbih untuk menikah. Bagi kita menerangkan hukumnya demikian, kerana bagi kita mendengar beberapa laki-laki bertepuk tangan dalam solat semasa mereka hendak menyanyikan imam. Jadi ada laki-laki bertepuk tangan, ada gelap. Demikian juga halnya jika seorang itu sembahyang seorang diri. Kalau dia seorang laki-laki yang mengucap subhanallah, apabila ada orang matinya atau apabila dia hendak menyanyikan orang lain yang sesuatu yang membahayakan. Dan kalau dia membahayakan dari subhanallah, nak suara Tuhan. Yang kata jatuh lupa aku. Kalau boleh seorang perempuan adalah yang bertepuk tangan. Contohnya kita soal itu orang betul ada anak dia dan luar masjid nak mengawaiti itu dia semua dia dekat. Kalau orang dia itu orang yang itu subhanallah itu adalah perusahaan kita masuk pada walaupun jika bertepuk tangan bukan seperti cara bertepuk tangan bukan seperti tepuk tangan bersukaria, tetapi dengan menepukkan tapak tangan kanan ke atas belakang tangan kiri. Nanti itu adalah okay. Baiklah. Perkara-perkara yang terakhir dalam bab ini, kami masuk sedikit. Perkara-perkara yang sudah dilakukan oleh imam sesudah memisah. Contohnya, di antara kita dengan imam, hubungan antara makmum dengan imam setakat takbir untuk ihram dan salam. Lepas habis salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamatlah dia punya ikutan. Tamatlah kita punya kaitan dengan imam. Masing-masing di bawah ini. Tengok. Hadis riwayat ketiga, An Samurah radhiyallahu anhu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla salatan aqbala alaina biwajhihi. Rawahu Bukhari. Daripada Samurah katanya, biasanya Nabi SAW apabila selesai mengerjakan salat berjamaah, ia berpisah menghadapkan mukanya ke arah kami. Nabi kita tengok ke belakang, tengok. Ada ini sebab riwayat Bukhari. Dalam hadis yang tadi, ia diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Abu Dawud daripada Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW menghadap ke sebelah kanan dan dia pusing kanan. Yakni dengan menjadikan bahu kanannya ke arah sunnah jamaah dan bahu kirinya ke arah kiblat. Ini riwayat kedua. Kedua cara yang kedua di belakang, tetapi cara yang kedua yang banyak saya lakukan orang seperti yang kita saksikan di zaman mana-mana. Menurut ulama rahimahullah, tujuan berbuat demikian ialah untuk mudah diketahui oleh orang yang baru datang bahawa salat telah selesai. Jadi dua-dua sepakat. Satu, imam pusing terus, muka dia berada ke imam. Yang kedua, dia pusing sudah berada. Pusing setakat duduk belakang. Sebab yang pertama, orang nak tengok sudah bersalah. Sebab yang kedua, imam tu kena tengok. Sebagaimana kamu sebelum takbir tu kamu tengok imam ada belakang. Selepas salam, kamu kena tengok ada imam ada tak? Nak imam ada tak? Tulis sebab yang kedua, imam kena tengok keadaan makmum setelah solat. Kemudian dia solat lama orang 2-3 orang biasa. Jadi kita tengok. Ini dia paling prihatin dengan imam kan? Dengan makmum. Jadi setengah imam kita ni ada. Lepas solat kita berdiri kuat, paling ke arah kiblat. Jadi tak ada kata orang. Yang pertama. Yang kedua mungkin orang masuk lagi. Dia zikir kuat, orang solat masuk. Ganggu tak ganggu? Mengganggu dia. Jadi perkara-perkara yang sunnah dilakukan oleh imam dan makmum, maknanya
Sekali imam kena tengok ke belakang. Imam dan makmum pun apa nak buat? Ada apa? Ini kerja kita bersama untuk menyempurnakan solat yang telah selesai dikerjakan. Disunatkan imam dan makmum beristighfar dan memuji Allah Taala dengan membaca Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Kita bagi dekat aku ni kata itu. Apa kali bagi? Ini ada alhamdulillah. Itu zikir yang dipanggil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan zikir ini diambil dari kitab Al-Qur'an. Lepas itu kita baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabaraka ya dzal jalali wal ikram. Ingat? Ingat. Kemudian ini dengan tasbih subhanallah 3 kali, alhamdulillah 3 kali, Allahu akbar 3 kali, dan kita juga baca la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali di subuh, dan juga subhanallah Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ini ada kaku ni kan? Kaku ni saya bagi ni. Dapat ada yang tak dapat lah. Saya bagi hari itu. Kemudian kita baca ayat kursi. Lepas pada solat tidak ada lagi bacaan Al-Fatihah. Kita baca surah, baca ayat apa? Surah kursi, dan baca 30 rakaat. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini adalah surah. Ada Al-Fatihah, alhamdulillah kita sudah baca beberapa kali dalam solat tadi. Kita ingat tak belum baca ini. Nampak benar kecil ada ini, tapi kalau tak aman dengan ikut cara sunnah, maka kita akan ketinggalan panggilan yang banyak. Kemudian disertai dengan diakhiri dengan doa, dengan harapan semoga ibadah kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla yang melimpahi rahmatnya. Ya, istighfar, zikir, dan doa tersebut telah diterangkan satu-satu dalam hadis lalu. Jadi kita dah bincang dulu dalam bab zikir salat. Tengok beberapa sini ya mas. Ayat masalah semasa yang di zaman kita kita. Masalah makmum membaca zikir bersama-sama imam, dan masalah imam membaca doa dengan diaminkan oleh makmum. Diterangkan dalam hadis yang berikut. Hadis 24. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, anna raf'a as-sawti bi-dhikri hina yansarifu an-nas ila al-maktubati kana ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa qala Ibnu Abbas kuntu a'lamu idza ansarafu bidzalika idza sami'tuhu, rawahu Bukhari. Kata Ibnu Abbas bahawa perbuatan menyaringkan suara dengan bacaan zikir setelah salat berjamaah, mengerjakan salat fardu, sidang jamaah mengerjakan salat fardu adalah dilakukan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas menyatakan lagi, aku dapat mengetahui mereka selesai mengerjakan salat apabila aku mendengar bacaan zikir yang ada. Hadis ini sesuai riwayat Bukhari. Hadis ini menerangkan 2 perkara. Yang pertama, amalan membaca zikir beramai-ramai sudah mengerjakan salat fardu yang 5 meliputi imam dan makmum telah dilakukan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya lepas salat semua berzikir, masing-masing zikir, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yang kedua, zikir yang sebut dibaca dengan suara nyaring. Nyaring di sini bukan hanya ada guna mikrofon sama mereka, kalau yang sebut terhalang, terganggu. Sekadar angkat suara, astagfirullah, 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 tapi dia tuhan. Maknanya Nabi sebut kuat itu yang pertama itu nak maklumkan bahawa salat selesai. Salat itu selesai. Dalam huraian Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah berkata, ini menjadi dalil tentang bolehnya menyaringkan bacaan zikir sesudah mengerjakan salat, yakni selepas imam dan makmum bersalat. Jadi kita angkat suara secara manual, bukan dengan mikrofon. Perbezaan yang sangat ketara. Mikrofon mengganggu orang yang sedang salat di belakang. Dalam hal itu Imam Syafi'i rahimahullah taala memberi tafsir bahawa perbuatan menyaringkan suara semasa membaca zikir sebagaimana yang disebut dalam hadis ini adalah dilakukan oleh mereka dalam suatu masa yang terhad, dengan tujuan hendak mengajar lafaz zikir ini, bukan mereka melakukannya dengan nyaring terus-menerus pada setiap masa seperti yang berlaku di tempat kita. Jadi kita beda kan?
Jadi kita masuk sekolah, ada tak? Ada waktu tak ada waktu? Ada waktu. Kan? Ada satu, ada dua, ada tiga. Jadi imam sama. Mula-mula kita makan jadi imam, kita ada makmum, ini zikir masalah. Ada seminggu, 2 minggu, 3 minggu, sebulan. Semua ingat, Quran. Tapi kita ni dah berapa tahun jadi imam, duduk mengajar dalam sampai hari ini. Jadi kita panggil, tidak ada mengikut disiplin kita. Disiplin budaya kita nak, disiplin kita tak. Jadi mengikut suatu masa yang tepat dengan tujuan untuk mengajar supaya zikir itu, supaya lafaz zikir, bukan mereka melakukan dengan nyaring terus-menerus pada setiap masa. Adalah kita ni sangat wasat imannya, dia beritahu kepada kita sebab disiplin yang sepatutnya. Beliau memberikan tafsiran yang dikatakan dengan ada paminan yang menjadi alasannya yaitu panduan yang terdapat dalam Quran supaya zikir dan doa itu dibaca dengan perlahan atau secara sederhana. Wasfufinas khifatan dunal jahl, secara perlahan dan sederhana. Jadi hari bila saya tengok imam-imam kita, masya-Allah, zikir begitu kuat. Kalau kita nak solat sunat, kita nak cepat dulu. Atau orang masuk belakang, memang terganggu dia berjalan. Sedangkan Nabi kita larang baca Quran kuat dekat orang. Ini kita baca zikir kuat dia. Jadi hari Ibn Abbas tadi sekejap dia baca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baca Quran. Bukan dengan caranya secara yang perlahan. Ini pandangan Imam Syafi'i, mazhab itu. Oleh itu Imam Syafi'i memilih supaya imam dan makmum pada zikir tersebut dengan perlahan. Kecuali kalau imam bertujuan tidak mengajar makmum akan lafaz zikir itu, maka dibolehkan dengan baca nyaring. Kemudian pada masa yang lain juga diketahuinya sidang jemaah telah menghafaz, maka hendaklah dibaca dengan Quran. Ya, ini kita tak ajar, tak cek apa-apa seperti itu. Kalau tak baca imam berapa malam, imam apa di malam. Inilah, ini disiplin kita. Kita tidak boleh terkait kita yang kita baca dengan amalan budaya yang menjadi yang dibawa dalam masyarakat. Setelah ini orang-orang yang biasa imam berdoa dengan diaminkan oleh makmum. Jadi kalau ada imam membaca, dia baca, kita boleh aminkan atau kita doa untuk kita sendiri. Sebab masing-masing ada kehendak, ada keperluan dan masing-masing imam. Kalau dia doa untuk lain, itu anak kita nak exam, mak kita sakit, kita nak minta kerja, pakai iman semua. Ya Allah, luluhkan kerja sama. Ya Allah, luluhkan semua kena anak dia. Ya Allah, ada dalam kerja imam. Jadi masing-masing membawa diri kerana doa kita berbeza antara berdoa dengan membaca. Berdoa maknanya kita minta apa itu. Demikianlah kesimpulannya, dan kesimpulan inilah yang ditegaskan oleh ulama fiqh yang mengetahui dalam masing-masing. Saya dalam kita yang sah dalam kitab Syafi'i, semua mengambil pandangan yusadul imam al-ijharu, bolehlah imam itu menguatkan suara dia seketika untuk nak mengajar. Wa idza ta'allamu asra, bila makmum akan zikir, imam mesti perlahan. Jadi masyarakat kita lebih ke masyarakat sebab kita tidak ada sempadan, tidak ada hak sampai bila makmum kita nak ada. Jadi kita kena balik ke disiplin ilmu, balik ke masyarakat lain tadi. Jadi alhamdulillah tamat kita masing-masing bab kita tentang solat dulu berjamaah-jamaah dan hukum-hukumnya. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam bab 2.11 salat musafir. Ini penting. Salat musafir kita jalan, InsyaAllah. Subhanallah wa